Ихыркәшоуп апроект «Ҳара ҳаруаа реиҳабы» ахԥатәи амузыкатә фольклортә хәҭа. Афильм ҭыхуп, амонтаж азуп, аӡыргара мҩаԥысран иҟоуп Аҟәа ахақәиҭра амш аҽны, абраҟа амҳаџьыраа рыԥшаҳәаҿы. Апроект ахԥатәи ахәҭа ахәаԥшцәа идырбахаанӡа еиҿкаахоит аконцерт, шьҭа зегьы бзиа еицырбоны иҟалаз ашәақәа рыла. Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭа аҟынтә аӡыргара мҩаԥысран иахьыҟоу аҭыԥ аҟынӡа иргылахоит аибашьцәа рхаҿсахьақәа зныло абаннерқәа. Урҭ дырлашалоит аруаа, аибашьра агәалашәара хашҭша шақәым азыршаҳаҭуа, иҿымцәаауа амца кны. Афильм иаарту адәаҿы ахәаԥшцәа идырбахоит амш зеиԥшразаалакгьы. Ианеибашьуазгьы ақәа ауан, аҵаа ыҟан, аха еибашьуан, убри азыҳәан ақәа анауагьы аҭыхрақәа анаҳкылаӡомызт, убри азыҳәан сгәы иаанагоит, уи усгьы иҳахьхьеит, ақәыршҩы ыҟан аҩбатәи ахәҭа анӡыраҳгоз, аха ажәлар абра ршьапы иқәгыланы иахәаԥшуан, иахәаԥшаанӡа аӡәгьы дықәҵны дымцаӡеит. Ари ԥсҭынхоуп, ари ажәлар зегьы иртәуп. Афильм автор Емма Хәаџьаа апроект «Ҳара ҳаруаа реиҳабы» аԥҵара иара аԥсҭазаара ахаҭа илыҵанаҳәеит. Аибашьра анҵамҭақәа рнаҩс лассы-лассы иҭалыҩуан ашәақәа. Шьоукы урҭ мыцхәны ианырыԥхьаӡозгьы ыҟан, лҳәоит лара. Аха ашәа иамоуп иаразнак иузгәамҭо амч ду, ахатә доуҳа, азгәалҭоит Емма Хәаџьаа. Аиҳарак илзааигәоу апроект аҵыхәтәантәи ахԥатәи ахәҭа иалалаз ашәақәа роуп. Уажәы ахԥатәи ахәҭаҿы иҟалоит ашәақәа зегь реиҳа сара сгәы зыбылуа, есымша слымҳа иҭаҩуа, избанзар абыржәы амза 27 рзы, 28 рзы ақалақь ахы инақәҭырҭәоз аҽны сара ҭыхра сырмышьҭӡеит, избанзар зегь реиҳа ишәарҭан убри аҽны, аҷкәынцәа Даур Инаԥшьба, Енвер Арџьениа, Ахра Акаба дара рхала ицеит, сара сынрыжьит астудиаҿы, бара џьарак ҟалар аефир ахь бҭырҵуеит, апрограмма еиқәыршәала ҳәа. Убасҟак исҭахын сцар, издыруан ишыӡбахоз аибашьра разҟы, аха сынхеит. Санынхаз исыдырҵеит Чечентәылатәи ашәаҳәаҩцәа аибашьра зегьы азыҟан, убырҭ баарыдтәалан ашәақәа ҭабҩлоит ҳәа. Арахь адгьыл сыхон, сгәы ҭагылаӡомызт, иҟаз здыруан аҵыхәтәантәи аибашьрақәа шцоз, аха астудиа сыҩнатәаны смикрофон кны абарҭ аконцерт анҵара саҿын. Ҩ-сааҭк ицоз аконцерт анысҵеит, исгәалашәоит. Нас убри еиқәхеит. Усҟан имҩаԥысуази сара слымҳа, иахьагьы слымҳа иҭаҩуа инханы иҟоуп. Убри аконцерт анҵаны саналга, ахәылбыҽха амонтаж ҟаҵаны саналга, аиааира гәырӷьара мш сарҳәеит. Афильм ахԥатәи ахәҭаҿы ахәаԥшцәа ираҳараны иҟоуп ашәа ҿыцқәа ааба. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аибашьра адәаҿы иаԥырҵоз ажәеинраалақәа ирылху. Ашәақәа ҭаҩуп астудиа Ама Рекордс аҿы. Аранжировка аҟаҵаҩ Алхас Маркулиа иазгәеиҭоит урҭ ҟазара ҳаракыла аус шрыдуло, иҿыцу аҩаӡара шрымоу. Апроект автор Емма Хәаџьаа илҳәоит ашәа ҿыцқәа егьырҭ реиԥш жәлар рыбзиабара шроуа. Урҭ аԥхьа иҟаҳҵаз ашәақәа зегьы ажәлар ирдыруан, избанзар иара убри аибашьра анцозгьы ҳахьӡаны иныдҳарбоз ыҟан, аха ус иҟалеит, нас уи аха аныҟамызгьы. Убри азыҳәан, ну, знык-ҩынтә ираҳахьазаргьы аӡәгьы имаҳаӡац. Аха сара сгәанала, урҭ ашәақәа ироуеит аҿиара, аԥеиԥш роуеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар даара гәыблыла иҟаҵоуп, егьырҭ аҩбатәи ахәҭақәа раҵкысгьы иаҳа ҟазарыла иҟаҵоуп, избанзар иаҳа џьабаа даҳбалеит, ушьҭа ҳаргьы ҳамҵеи аҟаҵашьа ҩышықәса, хышықәса рыла иаҳа еиӷьны ҳазнеит ҳәа сыҟоуп. Иара афильм ахаҭагьы, аҭыхшьа, амонтаж программа ҿыцқәа ҭаҳҵааит, аҭыхшьа даҽакала ҳазнеит, иаҳа-иаҳа иагәылоу рацәоуп, ишҭыху иаҳа џьабаа дбалоуп. Афильмқәа рыхәҭак раԥҵараҿы алагала дууп ҳтәылаҿы раԥхьатәи амобилтә оператор Аҟәафон. Дара ирыбзоураны ҳтәыла аҩныҵҟа аиашьаратә ҳәынҭқаррақәа рҿы иалыршахеит аконцертқәеи афильмқәа рӡыргарақәа реиҿкаара. Аҟәафон аханатә «Ҳара ҳаруаа реиҳабы» адгылара анаҭеит. Уи ҳтәылаҿы зегь реиҳа зымҽхак ҭбаахаз, жәлар рыбзиабара зауз проектны ирыԥхьаӡоит. Ари апроект абиԥарақәа еиднакылоит, насгьы иҳанаҭаӡом аибашьра аҵакы ду ахашҭра. Убри изы шәааҳаԥхьоит зегьы арыцхә 27 рзы абра иҟалоит апрезентациа ахԥатәи ахәҭа апроект. Ҳгәыӷуеит, ауаа иргәаԥхоит ҳәа. Апроект аус адызуло зегьы ахәаԥшцәа ирзыԥшуп сентиабр 27, асааҭ 18 рзы амҳаџьыраа рыԥшаҳәаҿы. Альбина Жьыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.